ሰላም እንደናችሁ ውድ የቶኮደ ቻናል ተከታታዮች ሰላማችሁ ይብዛ በያላችሁበት። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ሁኑ። ቤተሰብ የሆናችሁ ደግሞ ለሌሎች ጓደኞች ሼር በማድረግ አጋርነታችሁ አይለኝ። 40ኛው ጥያቄ ነበር ባለፈው ያቆም ነው የ2016 ኤግዛም ጥያቄዎች በፓርት 4 አካባቢ 4 ላይ። ስለዚህ አሁን 41ኛው ጥያቄ እንገባለን። 40ኛው ጥያቄ which one of the following is the concept of object oriented programming OOP allowing the class to inherit attribute and method from another phase? አያችሁታ አንደኛው ላይ ምርጫ ሆኖ የመጣው የራሱን ስሩ ዲፊኒሽን ነው የመጣው። ስለዚህ ጥያቄውን ዲቴል ምርጫውንም ከሰራችሁት ቀጥታ ሌላ ቦታ ላይ ጥያቄ ሆኖ ስለሚመጣ ቀላል ሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ኢንሄርት ነው የሚመጣው ልክ በካራክተሪስቲክ ኦፍ ኢንሄሪታንስ ስንሰራ በነበረበት ጊዜ አሁን ምሳሌ ኢንሄሪታንስን እንትን እየሰራ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከሌላው ክላስ ኢንሄርት ነው ድራይቭድ ነው የሚመጣው ከአዘር ክላስ ሆኖ የሚመጣው ማን ነው ኢንሄሪታንስ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ዲፊኒሽናቸው ያያችሁን እስኪ በፊት ኢንሄሪታንስ ዘ ፋንዳሜንታል ኮንሴፕት ኦፍ ኦፒ allowing the class is subclass derived class inherit a property of and a behavior from the another class የሱፐር ክላስ ወይም የአናዘር ክላስ ዲራይቭድ ሆኖ የመጣበትን ክላስ ምንም ፕሮፐርቲዎች እና ቢሄቪየሮች የሚል ኢንሄሪታንስ ነው። ኢት ኤ ፕሮሞት ኦፍ ኮዲንግ ሪዩዚቢሊቲ ኤንድ ሪዲዩስ ኦፍ ሪደንደንሲ አያችሁታ ምን ሪዩዚብል ተመልሰን አንድ ጊዜ ዲክሌር ወይም ዲፋይን ያደረግነውን ፈንክሽን ሁለተኛ ሪዩዚቢሊቲ እንዲናረግና ምን ሪዲዩስ ሪደንደንሲ ድግግሞሽ እንዲያበዛ ስንጠቀምበት ኢንሄሪታንስ ይባላል። አብስትራክሽን የሚባለው focus my hiding of implementation of detail and is ልክ ይሄ ደግሞ ያላል abstraction focus in handling implementation detail and exposing only necessary information ልክ ኦፕሬቲንግ ሲስተም ላይ አለ። ይሄ abstraction የሚባለው ለሰውየው ምሳሌ ሁለት ቁጥሮች እንደምር ብሎ a + b የሚባለውን ለሰውየው necessary የሆኑትን በጣም አስፈላጊ የሆኑ ኢንፎርሜሽን ለሰውየው ኢምፕሊመንት የሚያደርግ ግን አላስፈላጊ ዲቴል የሆኑ ነገሮችን ግን ሂድን የሚያደርግልን ወይም ሃይድ የሚያደርግልን ማለት ነው አብስትራክሽን። ምሳሌ ሁለት ቁጥሮች እንደምር ብለን ስንሰጠው የሚሰጠን እንዲምሩን ነው እንጂ እንዴት አድርጎ እንደደመረ እንዴት አድርጎ ትራንስሌት እንዲያደርግ ወደ ቢት እንዴት አድርጎ እንደቀየረ ለሰው አነሰሰሪ የሆኑትን ነገሮች ሃይድ የሚያደርግልን ማለት ነው አብስትራክሽን ነው ማለት ነው። ኢንካፕሱሌሽን የሚባለው እንደገና it is the practical a building data with attributes and methods of operate on that data when is the single units the class it is the control access of data maintain of data integrity control access እና ዳታ ሜንቴን ኦፍ ዘ ዳታ ኢንተግሪቲ የሚያደርግልን ማለት ነው ኢንካፕሱሌሽን ማለት ነው። ኦብጀክት ኦሪየንትድ ነው። ፖሊሞርፊዝም የሚባለው እንደገና ደግሞ አንድ ጊዜና ዲክሌን አድርገን በተለያየ ታክሶች እንጠቀምባቸው ነው። ፖሊሞርፊዝም ኦብጀክት ኢዝ a different classes can be created object is a common type enabling flexible code that can handle multiple type of objects ምሳሌ ፖሊሞርፊዝም የሚባለው ምሳሌ ፕለስን ብንጠቀም ይችን ፕለስን የተባለችውን ኦፕሬተር ለተለያየ ጥቅም ስናውላት አሁን ምሳሌ በኦብጀክት ኦሪየንትድ ፕለስ ብለን ማያያዝ ሁለት ወርዶችን አያይዙ አውትፑት እንዲሰራልን ብለን ሲስተም አውቶ ፕሪንት ብለን ክላሱን እንትኑን ጠርተን ኦብጀክቱን ጠርተን ፕለስ አድርገን የሆነ የምንጽፈው ነገር ስናደርግ ለማያያዝ እንዲ ኮንጃክሽን ሆና ታገለግላለች ምን አውትፑት ለመስራት። እንደገና ደግሞ a + b ስል እንደገና ሁለት ቁጥሮችን ለመደመር ታገለግላለች። ስለዚህ ይቺ p የምትለው ሁለት ጥቅም ያላት አንድ እንትን ሆና ሁለት ጥቅም ያላት ከሆነች ፖሊሞርፊዝም ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ለኛ ጥያቄ ኢንሄሪት ነው ከሌላ ክላስ ኢንሄሪት ነው የመጣው ማከሱበር ክላስ ነው ያዘው ማንንም ብለው ኢንሄሪታንስ የሚለው መልሳችን ነው ማለት ነው። the answer is ኢንሄሪታንስ የሚለው መልሳችን ነው። እሺ if a queue is implemented using array what would be in the worst runtime complexity for enq and dq in operator enq እና dq ስንጠቀም ያማት አዲስ እንትን ስናስገባና ዲሌይ ስናረግ የምንጠቀመው በኪው ፈርስት ኢን ፈርስት አውት የሚባለው ማለት ነው። ስለዚህ እያንዳንዳቸው እንትን of n of 1 የሚባል the enq operation is can be of 1 is a circular implementation አያችሁታ of 1 የምንጠቀመው እንዴ ነው circular implementation ነው። dq is of 1 የምናደርገው since is the removal in the element from the front without shifting አያችሁት ይሄኛው shift ለማድረግ ነው ምን removal the element from the front ለማድረግ ማለት ነው dq። እሺ of 1 የሚባለው is a circular implementation element from the ፈርስት እንትን እናደርገው ማለት ነው። ቢስ
O of 1 O of n while in the inqs can remain O of 1 is the dq operator do not have in the O of n is the circular implementation አናረግም ማለት እሺ O of n ሳ if a q is implemented a proper using an array within the circular approach both in q adding the element and dq or removing the element operation as the perform a constant time አያችሁታ በኮንስታንት ታይም ኢንኪውም ዲኪውም ለማድረግ የምንጠቀምበት ማን ነው O of 1 እና O of 1 ነው O of n እና O of n ማለት both the operation can be constant time it is the optimize the circular queue implementation ነው የምንጠቀምበት ስለዚህ መልሳችን ማን ነው ሲ የሚለው O of 1 over in q and dq both sides የምንጠቀምበት ለማን ለq ጊዜ ፈርስት ጊዜ ማን ነው ማለት ነው O of 1 የሚለው መልሳችን ነው ማለት ነው 43ኛ what in the primary key of relation database primary key relation ምንድነው primary key ማለት ምን ማለት ነው foreign key ማለት key of encapsulation index of the non key column ማለት የሚባሉት እናያቸው definition ናቸው a unique identifier for each row is table a primary key ነው የሚያደርገው unique is a field of a combination of fields that uniquely identify each record table ensuring there are no duplicate rows duplicate እንዲሆኑ እንዳይደገሙና a unique identifier each record in table የሚሰጥልን ማን ነው primary key ነው foreign key የሚባሉት እንደገና ደግሞ ከአንድና ከዛ በላይ የሆኑ primary key ማለት ነው እሺ foreign key is used to establish the link between two tables it refers to a primary key is another table is being unique identifier itself አያችሁታ foreign key የሚባለው ለአንደኛው ቴብል ፕራይመሪ ኬ የሆነው ሌላ ቴብል ዘይ ሄዶ እንትን ሆኖ ሲያገለግል እንደ አትሪቢዩትም ሆኖ ሊሆን ይችላል እንደ ሌላ ወርክ ሆኖ ሲያገለግል ፎሪን ኬ ይባላል አንደኛው ቴብል ከሌላኛው የአንደኛው ፕራይመሪ ኬ የሌላኛው ቴብል ውስጥ ሲገኝ ያ ፕራይመሪ ኬ ሆኖ ሌላኛው ቴብል ስቱዲዮ የሄደው ፎሪን ኬ ይባላል ያ ማለት ሪሌሽንሺፕ ለመፍጠር ማለት አንደኛው ቴብል ከሌላኛው ቴብል ሊንክ ለማድረግ ማለት ነው እሺ key used to the encryption my primary key is not the related encryption the servers uniquely identify record within the table ነው የሚያደርገው እንጂ encryption አያደርግም an index of a non unique column የሚባል index of a non unique column does not guarantee uniqueness a primary key must be unique መሆን አለበት ማለት ነው ስለዚህ ለኛ ጥያቄ መልሳችን ማን ነው ማለት ነው which is the primary key የሚለው a unique identifier for each row is a table የሚለው መልሳችን ነው ማለት ነው የማን የፕራይመሪ ኬ ሪሌሽን ዳታቤዝ ማለት ነው a unique identifier for each row is a table የሚለው መልሳችን ነው ማለት ነው which C++ statement used to terminating a loop permanent ይቅርታ which a C++ statement is used to determine a loop permanently and transfer control to next iteration of the loop ይሄ ማለት ፕሮግራም እየሰራን እንትኑን ሲያገኝ ተርሚኔቲንግ ታረግ የሆነ እንትን ታገኘ በላይ ግን እዛው ሉፕ ውስጥ የሚደጋግም ነው ስለዚህ ብሬክ ምንድነው ነው ብሬክ ማለት እውነቱን ታገኘ ማለት ነው ፕሮግራሙ ሲሰራ እውነቱን ታገኘ ሪሙቭ ዛት ሉፕ ከሉፕ ላይ እንዲወጣው ከኢፍ ክሎዝ እንዲወጣ ሲያረግልን ብሬክ እንጠቀማለን ኤግዚት ማለት አውት ኦፍ ዘ ፕሮግራም ማለት ነው ሪተርን ማለት እንደገና ደግሞ ፋንክሽኑ ኮል ሲደረግ ይዞት የሚሄደው ቫልዩ ሪተርን ይባላል ኮንቲኒው የሚባለው እንደገና ደግሞ ፕሮግራሙ ኤክስኪዩት ትሩ ከሆነ ቀጥል እንደገና እዛው ያንን ተታ ተርሚኔት ያርግ እዛው ላይ ያን ተርሚኔት ዘ ትራንስፈር ኮንትሮል ዘ ኔክስት አይትሬሽን ክዲ ኔክስት አይትሬት አርግ ስንል ኮንቲኒው ነው መልሳችን ማለት ነው ስለዚህ ዲፊኒሽኑ ምን ነው break is a break statement used to exit a loop really not just in the skip of the next iteration አይደል ምንድነው ከሉፕ ይወጣል እንጂ next iteration ላይ አይሄድም ማን break exit የሚባል the function terminating the entire program instead of controlling a loop iteration also not in the exit should be used to parenthesis exitን አይጠቀምም ማን for loop ወይ ሉፖች ማለት ነው return የሚባል is not in the valid C++ keyword the correct keyword return from is the function return ሲያደርግ ነው እንጂ C++ keyword አይጠቀም ነው continue is the continue statement is C++ skip
አየው ስኪፕ ያደርጋል። the current iteration ስኪፕ አድርጎ loop and produce in the next iteration ያለበትን current iteration ምን ስኪፕ አድርጎ next iteration የሚያደርገው ማን ነው? ኮንቲኒው ነው መልሳችን። ስለዚህ ማን ነው? ኮንቲኒው ነው ማለት ነው። which one of the following disk interface is used as standard interface for PC? ስለዚህ SSI እያንዳንዳቸው ዲፊኒሽን ነው። SSI የሚባለው small computer system interface የሚባለው it is an order interface that was more commonly used servers and high performance workstation rather than a standard personal computer ነው የሚያደርግልን። ISSI የሚያደርገው ኢንተርኔት ስሞል ኮምፒውተር ሲስተም ኢንተርፌስ የሚባል is a protocol that allows SSI command to be sent over TCP or IP network but it's not physical standard interface for PC drive አያደርግም። አይዲል የሚባለው integrated drive electronics is a standard interface used to a connecting hard drive and other storage device PC አያችሁታ። ማን ይሄን የሚያደርገው? አይዲል የሚባለው standard interface used to a connecting hard drive and other storage device in PC የሚያደርግልን ማን ነው? አይዲል የተባለው ማለት ነው። USB የሚባለው ወይም ዩኒቨርሳል ሴሪያል በስ የሚባል is widely used to in the connecting external storage device and peripheral it is the not in the primary internal disk of interface ያደርግልን ማለት ነው። ስለዚህ ማን የሚለው አይዲል የተባለው መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። which one of the following disk interface in the used to standard interface for the PC የሚያደርግ ማን ነው? አይዲል የተባለው መልሳችን ነው ማለት ነው። in system susceptible to deadlock what does the no permission condition imply? definitionaቸው ni resource can be permitted and assigned to the other process statement the condition conduct the no permission condition it is the system with a condition a resource cannot be taken in the process. A process cannot request the condition resource will be handling other the ability to request additional resources which holding other related to in the hold and white condition no permission. A resource cannot be permitted while there is use. The no permission condition is deadlock status that resources that are allocated in a process cannot be forcibly taken away. A resource can be only related voluntarily by process heading it. አያችሁታ የዲፊኒሽኑ ቀጥታ እንትኑ ላይ ነው መጣ ማለት ነው። A process must release all resources while blocked. This statement is described in the idea scenario which is no permission condition specify means resources are only released voluntarily by in the holding process. ስለዚህ መልሳችን ማን ይሆናል? ሲ ይሆናል ማለት ነው። ሲ ሪሶርስ ፐርሚት አር ዩዝ የሚያደርገው መልሳችን ነው ማለት ነው። ይሄ ኦፕሬቲንግ ሲስተም ቻፕተር 4 ላይ ያለ ስኬጁል ላይ ያለ ጥያቄ ነው፣ እናየዋለን ኢንሻአላህ። which function of modern operating system involves managing hardware resources such as CPU, memory and input output device የሚያደርግልን ማን ነው? ዲቫይስ ማናጀር ነው። ዲቫይስ ማናጅመንት ነው። እናያቸው ዲፊኒሽናቸው ነው። ፋይል ማናጅመንት የሚባለው ፋይል ማናጅመንት ዲያል ሶርቲንግ ስቶሪንግ ኦርጋናይዚንግ and retrieving files on the system ፋይሎችን ነው ፋይል ማናጅመንት የሚያደርገው። ዲቫይስ ማናጅመንት is the core responsible of in the operating system while handling the allocation of control hardware resource include CPU memory input output ዲቫይሶች ምን የሚያደርግልን ማናጅ ወይም ኮንትሮል ሪስፖንሲብል የሚያደርግልን ማለት ዲቫይስ ማናጅመንት ነው። ፕሮሰስ ማናጅመንት involves a managing execution of program አያችሁታ execution of program ነው የሚያደርግልን ማለት ፕሮሰስ ማናጅመንት ምን ኢንክሉዲንግ ስኬጁሊንግ ሚሞሪ አሎኬሽን ኮሚኒኬሽን ቢትዊን ፕሮሰስ የሚያደርግልን ማለት ነው ፕሮሰስ ማናጅመንት እንጂ እነዚህን የአውትፑት ኢንፑቶችን ወይም የሃርድዌር የዲቫይስ ማናጅመንቶችን ስራ ፕሮሰስ ማናጅመንት አይሰራም ማለት ነው። ሴኩሪቲ ማናጅመንት ይባላል። ሴኩሪቲ ማናጅመንት ፎከስ ኦን ዘ ፕሮቴክሽን ኦፍ ዘ ሲስተም አያችሁታ ያልተፈቀደለት ሲስተም መልቶ ወይም አታከሮች ወይም እንትኖች
ሃከሮች መተው አክሰስ እንዲያደርጉት ምንም ያደርግልን እነዛን ፕሮቶኮል ኦፕሬቲንግ ሲስተሙን ወይም ያንን ሲስተሙን ፕሮቴክት የሚያደርግልማ ሴኩሪቲ ማናጅመንት የተባለው ነው ማለት ነው። ስለዚህ እኛ ተጠየቅነው የዲቫይስ ማናጅመንቶችን እንትን ነውና ዲቫይስ ማናጅመንት ጥያቄው which functions of modern operating system involving managing hardware resources such as CPU memory እነዚህ የሚባሉት ምንድናቸው? ዲቫይስ ማናጅመንት ናቸው ማለት ነው። what is the purpose of interface in Java? ኢንተርፌስ በጃቫ ምን ያደርጋል ነው? ጥቅሙ ምንድን ነው? to create multiple constructor for the class. Constructors are used to initialize object but interface cannot have constructor አያደርግልንም። to define the state and behavior of the object ምን ያደርግልናል? define እና behavior of the object this in the purpose of the class not interface. Interface defined in the structure of class not implemented detail. to define a blueprint of class interface in Java providing contract that define the method that class must implemented the active blueprint specification for how object in the class should be behave. D to achieve the multiple interface while the interface can help achieve from the multiple interface class implementing multiple interface has no direct use to multiple interface. ስለዚህ የኢንተርፌስ ጥቅሙ ያላደለማ ጥቅሙ የሆነው ማን ነው? to define the state of behavior of an object this in the purpose of class. ስለዚህ መልሳችን ማን ይሆናል ማለት ነው? the purpose of interface in Java create multiple constructors that can define the state and behavior of the object define the blueprint class. መልሳችን ምን ይሆናል ማለት ነው? define the state and behavior of the object የሚለው መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። which software engineering principles are used to help reducing the program complexity? የፕሮግራም ኮምፕሌክሲቲን ሪዲዩስ ለማድረግ የምንጠቀምበት የሶፍትዌር ኢንጂነሪንግ ፕሪንሲፓል ማን ነው ነው የሚለን። ስትራክቸር ኤንድ አንስትራክቸር የሚባሉት ስትራክቸር ፕሮግራሚንግ ፕሮሞት ሞዱላሪቲ ኤንድ ኦርጋናይዜሽን በት ዳዝንት ዳይሬክት አድሬስ ኮምፕሌክሲቲን ሪዳክሽን አያደርግልንም። ኦብጀክት ኦሪየንትድ ዲዛይንስ ፕሮሞት ሞዱላሪቲ ኤንድ ኮድ ሪዩዛቢሊቲ which can help reducing a complexity but abstraction and decompositions are fundamental principles of the contribute significant. Abstraction and decompositions. Abstraction allows you to simplify complex system but focusing on the essential accept while hiding detail. Decomposition breaking the down a complex problem in small managing part ነው የሚያደርግልን። functional and non-functional requirement define different accept in statement but in the directly reduce complexity during the development. ስለዚህ ጥያቄያችን ምንድነው? እነዚህን ዲፊኒሽኑን እናያዝና which the software engineer principle are used to help to reducing the program complexity የሚያደርጉ structure and unstructured object oriented abstract. ስለዚህ መልሳችን ምንድነው ማለት ነው? structure and unstructured የሚለው መልሳችን ነው ማለት ነው። which one of the following has the fastest access time and highest cost? በኮስቱም በአክሰስ ለማድረግም በጣም ፈጣን የሆነው በኮስቱም እንደገና በጣም ውድ የሆነው ከሚከተሉት ውስጥ ማንኛው ነው ነው የሚለው። ስለዚህ ኦርደራቸው ማየት አለብን። ደግሞ ማን የመጣው እንትና ነው ሲኦኤ ማን ነው? ሲኦኤ ነው የመጣው ኮምፒውተር ኦርጋናይዜሽን አርኪቴክቸር። ሬጂስተር የሚባለው ስቴፖቹ እነዚህ ናቸው። ሬጂስተር መጀመሪያ ነው፣ ካሽ ሜሞሪው ሰከንድ ነው፣ ሜሞሪ እና ማግኔቲክ ዲስክ የተባሉት እንትናቸው እንደዚህ ነው። ሬጂስተር የሚባለው it is the fastest በጣም እንዴ ነው ፋስተስት ነው። ሜሞሪ ኢን a computer offering is the lowest latency however they are the very expensive በጣም ደግሞ ውድ ነው። have limited capacity ያለው ግን ሳይዙ ትንሽ ነው ማለት ነው። ካሽ ሜሞሪ is a cache memory is small ትንሽ ነው። ፋስት ሜሞሪ እንትኑ ፋስት ነው። that store frequently access data providing faster access in than ከማን ከሜሞሪ ይበልጣል። ግን ከማን ያንሳል? ከሬጂስተር ያንሳል። በሳይዙ ግን ከሬጂስተር ይበልጣል። ማግኔቲክ ሜሞሪ የሚባል ሜሞሪ ወይም ራም የሚባል ፋስተር ዛን ማግኔቲክ ከማን ከሰከንዳሪ ሜሞሪዎች ይበልጣል። ዲስክ በት ስሎር
ስሎወር ዛን ሬጂስተር ኤንድ ካሽ ከካሽ ሜሞሪ እና ካንትኖቹ ምንድነው ያነሰ ነው። ማግኔቲክ ዲስክ የሚባለው እንደገና ደግሞ ምንድነው ሃርድ ድራይቭ ነው ኢዝ ሰከንዳሪ ሜሞሪ ሪላቲቭ ስሎ ኮምፔርድ ቱ ሬጂስተር ከሌሎቹ ምንድነው ስሎ ነው። ምን አክሰስ ስናደርግ ግን በሳይዙ ምንድነው ትልቅ ነው ማለት ነው። ስለዚህ which one of the following has the fastest access time and is the highest cost ሬጂስተር ነው ማለት ሬጂስተር ባይኖር ካሽ ሜሞሪ ሆነ ነበር ማለት ነው። የመጨረሻ ጥያቄ when can we say two grammars are equivalent ሁለት ግራመሮች ኢኩቫላንት ናቸው የሚባሉት a when the language derived from one of the grammar becomes in subset of the other አንደኛው ግራመር ከሌላኛው ሰብሴት ሆኖ ሲገኝ እሺ when the alphabets of in the two grammars are the same two grammars are the same እሺ when the language represented by both grammars are the same አዎ እሺ when a single string is member of the language represented by both grammar እርሳችን ማን ነው when the language represented by both grammars are the same እሺ definition ነው when a language derived from one of the grammars become subset of the other this describes the situation with ምንድነው የግራመር ሞር ፓወርፉል አንደኛው ፓወርፉል ማለቱን ከአንደኛው የተሻለ ነው ፓወርፉል ያሳያል ማለቱን ነው እንጂ ሁለቶች ግራመሮች እኩል ናቸው ማለት አይደለም when alphabet of the two grammars are the same the alphabet is the set of not in the enough to the grants equivalence this is the rule is the grammar is critical ነው የሚያሳየው when the language represented by both grammars are the same two grammars are equivalent if they grant the same set of string ናቸው ማለት ነው when the single string is the members of the language represented by both grammar this is not sufficient to prove equivalence two grammars can share in the string but still grammars generate different language ነው የሚያደርገው ስለዚህ ለኛ ጥያቄ መልሳችን ማን ነው when the language represented by both grammars are the same የሚለው መልሳችን ይሆናል ማለት ነው የዛሬው ሌክቸራችን ይሄን ይመስል ነበር ለቀጣይ እስከምንገናኝ ድረስ 50ኛው ጥያቄ ደርሰናል ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ ባይ